okay, so poetic soul, and these one did the sabe, and ngeni kuphunywa, and fully uvalwe, and tethi kungamanyelwa, mnami takaya kuti, and busili ungabili, and sabi ingakali, and kupi ungafezeki, ndisukukhanya elundwini, bantu bakuthi andiphuhlisi mahlwempu, andiphilisi kwala, andikhokhelizi mfama, ndingaculeli izithulu, andichukumisi nimbakabani, andivusisa zela samntu, ndithetha inyaniso kuphela, emameleyo inhliziyo iyawuvakalelwa, evulekileyo ingqondo iyawundiva, mna kaloku ndingumabizwa asabele, uyandibiza ndiyasabela, uyandibiza ndiyasabela, uyandibiza ndiyasabela, khawubize ndiyasabela, khawubize ndiyasabela, ndithibiza ndiyasabela, biza ndiyasabela, biza ndiyasabela, niqabuka seniqavile niqobhokile ingqondo ingaqinanga, ndithi niqabuka seniqavile niqobhokile ingqondo ingaqinanga, mna ndinexhala kabiko cebukela amaXhosa xa kwekuxhensa bephaqula noxam bexokiselana ngomngxunya wogqumeka ikhandi, ndithi ndinexhala likabiko cebukela amaXhosa xa kwekuxhensa bephaqulana oxam bexambulisana ngomngxunya wogqumeka ikhandi. Sizwe ndilisi Kapalo, siyaphela masibuyele nekhaya, masigo tugeni masibuyele nekhaya. She hops from bar to bar, from car to car, oblivious to the fact that nobody sees her. She screams the loudest, wears the shortest, is at the bar the longest, thinking her star is the brightest, but nobody sees her. Nobody sees her truth behind all those masks she's become. Nobody sees her beauty. You see, her entire life has been a lie based on the lies they feed her, making her believe they hit her when in fact they need it. Nobody sees her shame as she lies alone in her bed thinking of ways to make the world believe that she's in control. But who buys her story? Her friends who sold her to the BE from Jersey for a tray of savannah? Her mother who turns a blind eye to a misdirection because it brings the bacon to the brain. She lies alone at night because she can't bear the thought of sharing her bed with that stranger she's fast becoming. That 5 cents worth of a manufactured confidence of a girl with no story to tell. Kaloku, her lack of a short-term memory is the only way to survive. She has to find a way to deal with those twists she turns without being labeled a central prostitute. She has to find a way to deal with those dreams she'll never achieve. So those that claim to care help her drown her sorrows. That's how she gets their love. She gets their love in installments. When she gives up her way, when Shemna Jungle is and tomorrow they'll be off on a search for a wife, someone to help them build a better life, never forgetting that the girl from Zanzibar in Central PE, God damn it, she was fine. What time for Pesco Jafile? When you come hello, Sestima, ya penny peco, buzz tapu, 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 and next weekend she'll be screaming the loudest, wearing the shortest, at the bar the longest, thinking her star is the brightest. It's no wonder nobody sees her. And while she does that, I want to climb a tree with you. I want to discover our limits. I want to climb a tree with you. I want to discover our limits. Want to run amok like a toddler, filled with the excitement to discover, explore the world in small steps. I want to put my little foot on top of your footsteps and follow your lead. I want to live your experience. I want to live your experience. I want to see you laughing at my struggles, yet feel your hand reaching out to me as if saying, just one more step, baby, for us to see the world from the same view.
yam ndizibona inyembezi zokuchochozela kwam zixhasele kumehlo kwiinkokheli zamehlo akho. Ndifuna ucimela ndilandele ilizwi lakho. Ndifuna indalo esiqhwabelayo, iintaka ezintyilozayo, amagqabi asikhuselayo, umthunzi ongapheliyo nokuphola entliziyweni. Hayi mani wena mani mna ndifuna ukhwela emthini kunye nawe njena mani. Asinokhwela emthini mani silibane ingxaki zobomi njena. Ndifuna ukhwela emthini nawe na. Ndifuna olwaloyiko luqhubela ngaphambili. Ndifuna ukunquma ngoluncunywana oluncinci lomntanana oqalayo ukungcamla incindi yobomi. Mna ndifuna wena ufune mna ezweni lakho, ezweni lethu. Nawe emthini. I want to climb a tree with you. I want to get to the top and spread my arms as if preparing for takeoff to worlds undiscovered, where like Superman and Spider-Man we can use our special powers. With me using my extra long spider web to pull you closer to me, and you using your extra thing to catch me whenever I fall. I want to fall in love again. I want to laugh again. I want to love again and feel again and smile again. I just want to climb a tree with you, damn it. All I want to do is climb a tree. Maskwele mtini kaloku mansobabini sizilibali ingxaki zobomi sisebenzelane emphefumlweni sithethe sikrweqane ezintliziyweni masilibali ingxaki zethu mani masikhwele emthini ukhele utshabu cela sikhwele emthini mani sidlala umasileqaleqale sakhujingi sibengabantwana bedlala kujingwa basifazuqhawuke masikhwele emthini kaloku nje mna ndifuna uzingumela xa mbuza uba kwenzeka ntoni kuwe ndithi kaloku nje mna ndithandile kaloku mna naye siphila elizweni elilelethu mna naye siphila ezweni elilelethu ndithi mna naye siphila ezweni elilelethu impendulo yam xa mbuza uba kwenzeka ntoni kum ndisuke ndithi mna kaloku ndithandile ndikhwele emthini kunye naye ndakhwele emthini kunye nawe